O, camgymeriad erchyll gan Wilson, a mae drip yn rhwydo yn rhwydd i'r Seintiau Newydd. Camgymeriad erchyll gan y gôl geidwad, Rhys Wilson yn cyflwyno'r bêl i'r brif sgoriwr, a dyw Greg Draper ddim yn mynd i methu rheini. Hir gan Spender chwilio am Draper, ond Oliver Dalton yn camu mewn. Owen at Griffiths, Griffiths o dan bwysau gan y gŵr mawr, a mae'n curo fe. Dan Griffiths. Griffiths a Hudson, mae'n mynd i hun! O, mae'n sgorio! O, wel am gôl gan Dan Griffiths ar fenthyg o Gaerdydd. Y gŵr 19 oed yn sgorio i drydydd gôl o'r tymor. Nath e giro Hudson i'r bêl. Ac ergyd isiel trod dde gan Dan Griffiths yn dod â sgôr yn gyfartal. Harris yn oedi, Draper, y mynd y cwrt Cosby, Greg Draper, at Ebb, y rhediad to gan Draper! A mae oddi ar y postyn ac yn cael ei chlirio am gic gornel gan Owain Wallow. Cyd chwarae hyfryd gan y pencampwyr yn edrych i daro nôl yn syth, a Draper a'i ergyd yn taro'r postyn. Mariet y tro hwn i'w chrimanu ddi mewn. At y postyn pella, peniad nôl gan Hudson yn taro'r bar a'r cyffyrddiad ola gan Wilson. Peniad da gan Hudson. Redmond ymlaen at Brobl yn cael ei dracio gan Patton pen pella. Pedwar yn disgwyl am y croesiad. Mewn mae'n dod tuag at Draper yn codi. Nôl ac mae mewn gan Ebb. Brobl ar croesiad. Draper yn ei ffenio i lawr. A dyn Ebb sy'n rhoi'r pencampwyr nôl ar y blaen. Yn yr amser sy'n cael ei ganiatáu am anafiadau ar ddiwedd ar hanner. 5 gôl y tymor i Ebb. Ebb, Hudson yn creu yw'r taldra ar y postyn pella. O, dyna chi arbediad gan Rhys Wilson. Dyn Ebb yn chwilio am ei ail gôl o'r gêm. Peniad nerthol. Wilson yn hedfan drwy'r awyr. Gwirthiol gan y gôl geidwad. Brobl. Rhedeg i mewn i Harris. Yn cael ei chlirio dyma Nathan Wood nawr sy'n arwain y llinell flan. Os yna lawio, wel, dwi'n meddwl bod yna lawio yn erbyn Chris Marriott. Nathan Wood yn holi Mr Parry. Cynorthwydd y dyfarnwr yn cytuno. Mae'n mynd i fod yn gic o'r smotyn i Pen-y-bont. Kane Owen o'r smotyn yn erbyn Harrison. Reit yn y gornel. Mae'n 2-1 a 20 munud yn weddill yma. Kane Owen yn curo Harrison. Dalton at Wallow. Wallow rownd y gornel gan Kane Owen. Hudson sy'n cyrraedd na gynta. Curtis Hudson yn bwydo Kane Owen. Trwy'r canol. O, ac yna cyfleu Hudson! O, am gyfleu'r tîm cartre i fynd ar y blaen. Ond am symudiad lawr y chwith. Kane Owen yn croesi'n beryglus. Harrison yn arbed. A Hudson. Cyfle i ennill y gêm i Pen-y-bont. Nembad. At Redmond. At y postyn pella. Y cyffyrddiad nôl. Ac yna Curtis Byrne! Ac mae mewn. Ac fi'n credu taw Ebb gafodd y cyffyrddiad ola. Y pencampwyr yn dwyn y pwyntiau 5 munud o'r diwedd. Curtis Byrne ar ergyd. A'r cyffyrddiad ola gan dyn Ebb I ail o'r gêm. Game da, pêl-droed heddiw. It was. Look, they're a good side, well organised, good players. We knew we had to work a little bit in the week about how they were going to line up and sort of force us into mistakes and then play on the break. That's how they got the first goal. But we had to dig every inch to get that winner today. Yeah, the lads are devastated in there. We competed so well. We caused them problems. We got in behind them, especially second half. We kept the ball well in patches as well, but yeah, they're very, very disappointed in there. Yeah, boys yn gutted yn changing rooms. Credu dylen ni wedi cael mwy na, well, pwynt o leia yn ystod y gêm, ond dyna pêl-droed i fe, so pick ourselves up and we go again.